Hagi o Tripura hawo chini Tiprasa rok CM mada machano tabo. Hagi ju sino chini Tiprasa no CM riu rek ka am busuk zorate chini Tiprasa ni bagi hamgrek klajang no. Tabuk chung nugi tongo kuboni bosong o jaga o CM. Hagi busuk zorate bong ni borong ni bagi develop klai. Busuk zorate chini Tiprasa ni bagi develop khai amo chung mokol bus kangono nugi tongo. Na chung Kokborok no Roman script by sanmani mano. Na chini Tiprasa rok alada haste sanmani rubo. Na chini Tiprasa rok kabangma manta shokta rok demand khlalemani amo borok rubo. ADC o jesuk borok rang honani tongmani amo bohoya kok bukhuk wasimi sawi tong amso horo nei budget ni memo paper borok phunugi meya tai Tiprasa motha NDO alliance ni bagai final ADC election no Tiprasa accord khlaimani amole borok rinani bagai implement khlainani bagai kun phano kok thaisa saya je tabuk ADC election no BJP ba gdalai bud busani hini si borok sawi tong bubagra na hake amon bagai ni bubagra joshino NDA by joto gdalai bud busani ngakai Tiprasa no CM ready nei bubagra demand kasari rikha amasung Northeast News Live kok toma thumnai rongni bisingtui chung nukjaka amuk borok coverage claimani tai kabangma onyo kok toma ni bisingtui bo gdalai bud busanani hai irai roknei chung samani nukjaka haike bobagra amte hai sakata bo tomani bagi himale kabangma nuguni tongna nor Tiprasa area rogobo jesupano alliance ungi tongdi je Tiprasa rongni jaga thaisek jagi tongani kabangma company rongno borok o jaga bo project ri roi Tiprasa rongni je jaga tei lama phana slamna ning to highway a jaga tei gas pipeline fan tlangne nang thung kuno jagani malik no sayawino hai direct borok bongni sati khlai tlangai je Tiprasa rok nokai chikri sokro khlai chop khlai toino je baksa buksu Tiprasa leader bo bubagra no logi tongai puila ongha kai Tiprasa rok na hamgre khlainai ni kok sawai olonga kai ranglo bungai thangi paibe hage borok Tiprasa rok no CM redari no agi wo 1993 wo CPM ni ngai dosra depsimi khoroksa CM masalangka amobo thnyok si bo hagi ma masalangka bo thup thilangka hagi amo ekdom rena nangsuka amoni bagise borok ama amte hai khlai rwa pro haji kubi kok sanan thang kama hagi Tiprasa rongna amo CM masanani mane amse সম্ভব হাইমা tongya toma hamale Tiprasa rong bor kubi kok sanan thang ke sokomorne nai tongo kabangma ADC area ro segi tongo borok jusuna ADC area segi borok hawo ADC area borok matong hakai Tiprasa rok kubui kok sawo Tiprasa komori thangmani pra hake amoni bagino baksa buksu Tiprasa bujiang itongo je bubagra songni je samung claimerok regional party rongno sajagya I thingno baksa buksu amo corruption nangno je montri minister tong hake bojesa national party fan tong tu regional party fan tong ta amo corruption nangno amo jusino kaham clainya ninga kai serai ni simi irrigation level thik clainya nangnai corruption je control claimena ninga kai hake bubagra songno logiri anga kai je ADC ni je ha ADC no borok swbai general slamna nai tongmani amo joto general tlang thangjabanya ayang ni borok phanya rong nor dabanya hake baksa buksu sajawano bubagra songbo je central hake national party rok banyo gdaljak bla NDA alliance ni bisingono bla hai irai hine hake amo man thai rok mara mano je at least je kabangma demand khlai tongmani amo khra khna jangno hnei amo tongmani kaisa kani chikon mikon to khnawi tong haipan kotor motor hngake borok amo kokna yangi tong Tiprasa ekor bor yangi tong haipana NDA alliance tongi tongphano bongni gulamung thangya ko haisi chu bongi tongya ko haisi kabangma je manta shoktai rong mainyangi tongmani amo sanlai tonglai Tiprasa rongni tabukbo kabangma je atyachar kabangma je Tiprasa rok satok pitok khlaijagi tongmani ajago thangai kok sayo borok demand khaiyo sarkar no kok sawo sarkar ba direct kok sanani try khayo tai sabo sawo hake tabuk bubagra bo Tiprasa CM ni bagi demand khlai tongmani nukhana je borok gdalai ADC o boot busalanya ni hini samani je central ni bisingti je koimung hormani amono bubagra saka CM Tiprasa no rena nangnai hine manik sahano noroi hayanga kai Tiprasa rok agine haino Tipramotha agina haino single party busanai single party no boot painai nei bubagra sawi tongo haken norok bahima tong oje bubagra samani te kabangma je o Tiprasa ro CM chan nang hai ira hini samani amon nor comment bisinti ke shahar mano o video na saja kala agri di channel subscribe kala di bell icon click haji je por katal video dawon nong nor notification sogin ni bage hambai kulumka kaham tongoni